Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Teˇ nyi le ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ve teˇ hkawˇ, nyiˇ ve nyiˇ nyi nyiˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 16 ka naˉ 3, Tawˇ naˉ ve 16 ka naˉ 3, Nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ chehˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ ve, chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw leh mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh, teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh, bon daꞈ jaˇ ve pa taw hpehꞈ la taˍ ve maˇ heˆ lawˬ. Oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh hkeuꞈ ve haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, laiˉ pawˆ ce k'ai ve, laiˉ pawˆ luˬ ve, laiˉ pawˆ sho ve, laiˉ pawˆ maˇ cawˇ-e ve hpiˆ-e ve teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ pawˆ k'awꞈ gu leh cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon g'a ve, uiˍ la daꞈ la ve, paw la sha la ve, uiˍ la mvuh la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw coˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve. Nyi ma Hkriꞈ yaˇ tiˉ k'o maˇ heˆ le, Buddha hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o coˇ caˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ g'a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ taˍ ve Gawˇtaˍmaˆ G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ ce ka ve coˇ caˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ kuˬ aˉ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve awˬ lawn te leh chaw yaˇ k'oˆ ve chaw coˇ caˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi Buddha hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o coˇ caˇ k'o G'uiˬsha hpehꞈ g'a-o tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ. Awˬ k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ chaw hpehꞈ maˇ g'a le, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ coˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve tiˉ k'o, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ coˇ caˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ henˇ jawˬ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, coˇ caˇ jaˇ ve, haꞈ shaˉ jaˇ ve, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ jaˇ leh, hpeˆ dawˇ jaˇ leh, cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ coˇ caˇ ve hk'a shuˍ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon teˇ ceuˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o, awˬ bon maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma loˍ law le k'o, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, shu mvuhˇ shu miˬ kanˉ te ve htaꞈ tanˬ leh le, hpu shi awˬ peuˇ a laˇ yuˬ tawˆ leh vuiˬ ve hawˆ ve kanˬ ve, te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui hpawˇ lo awˉ lawˉ peuˇ yuˬ tawˆ leh te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hk'e le awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ g'a jawꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ceˇ caˬ hu caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a hawˉ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o luˬ ve sheˆ ve peuˬ meuˬ hawˉ naˆ cawˬ ve, ceˇ caˬ hu caˇ paˍ k'o naˬ beuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, shu mvuhˇ shu miˬ kanˉ ca te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ peˬ k'ai pa k'ai piˇ ve, hpu shi awˬ peuˇ yuˬ tawˆ leh chi ma ma te ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˆ teˇ meꞈ hk'aw lo sho k'ai puiˉ ve, chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'a caˆ k'oˆ cheˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te ngaˬ hui gu a ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ peuˇ a laˇ yuˬ tawˆ leh te ve teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ te ve kanˉ htaꞈ nyi leh, nawˬ keunˍ ve k'o, nawˬ gu a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ keunˍ ve k'o, nawˬ gu a ve aꞈ kehˉ awˬ leuˉ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, aˬ htoꞈ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ a tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ aˉ hpaˇ gaˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ vuiˬ caˆ k'oˆ leh pehꞈ shaˍ piˇ aˉ taˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ chi pehˬ shaˍ oˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ leh a shu htaꞈ ca piˇ le k'o, yawˇ ve awˬ pa htaꞈ ca piˇ ve, Hehꞈ, a pa, nawˬ haꞈ shaˉ htaꞈ ngaˬ loˍ la k'o nawˬ geh yuˬ-a k'oˆ ve. Hk'e leh yawˇ hkaoˍmonˇ meuꞈ la k'o, a pa-oˬ, hkaoˍmonˇ chi ve meuꞈ jaˇ k'o, awˬ pa vuiˬ caˍ piˇ ve. A pa, oˇ ve ca vuiˬ caˇ k'o, awˬ pa geh lawˬ k'o hpu piˇ ve. Yawˇ piˇ-a ve hpu k'oˆ ve chi hk'aˬ ma naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa geh lawˬ ve teˇ pawˆ le le yawˇ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, yawˇ cawˬ ve hpu hk'a peu-eˬ awˬ pa htaꞈ aꞈ piˇ-a ve pa taw, k'o yawˇ cawˬ ve yehˇ poˬ kaꞈ awˬ pa geh cawˬ-a ve awˬ ceuˬ yawˇ k'awꞈ g'a chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yawˇ awˬ pa htaꞈ haꞈ ve, awˬ pa htaꞈ yonˍ leh awˬ pa laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ-a ve pa taw, awˬ pa cawˬ-a ve ceh ceh yawˇ awˬ pon hkaoˍmonˇ maˇ g'a caˇ tuˬ ve maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ pa htaꞈ piˇ-a ve, awˬ pa kaꞈ yaˇ piˇ laˇ ve poˬ kaꞈ, nawˬ piˇ laˇ ve poˬ mehˍ yawˇ maˇ k'oˆ, cawˬ-a ve yuˬ leh k'awꞈ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve chi, nyi ma k'aw jaˇ-oˬ ve, nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ-oˬ ve pa taw, chi hk'e g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui te-a ve kanˉ, ngaˬ hui cawˬ-a ve mawˇ jeˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve G'uiˬsha naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ ca gaˬ la puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ g'a ve. Ca taw chi hk'e le ve awˬ bon k'oˆ ve chaw laꞈ haˉ naˍ mvuhˇ naˍ taweh g'awˇ mawˬ chiˇ lehꞈ ve hk'e le hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu taˍ tuˬ ve, g'a te taˍ tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ kanˉ hk'aˇ gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, စီမံကိန်း chaˆ ve, planning teh ve, ngaˬ hui htoꞈ ma te tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw hk'a dehꞈ g'a gu teh tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ cawehˇ te-a ve htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ. Yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw te taˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve aˬ nyi nyi le, teˇ nyi, nyiˇ nyi, shehˆ nyi, awˇ nyi, ngaˇ nyi, hkawꞈ nyi k'oˆ leh, fuiˍ pehˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ teˇ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le le k'o, chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ hpanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le, awˬ g'euˆ le, naˆ hoꞈ ve mvuhˇ naw miˬguiˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ iˉ kaˆ suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ, to nuˇ to shaˆ sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ hk'a loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te peuˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ chaw yaˇ te ve, awˬ hkuiˉ puiˍ chaw yaˇ te teh k'o, yawˇ chaw yaˇ hk'awꞈ ca chehˇ tuˬ le. Pa taw maˇ loˍ, chaw yaˇ awˬ pon hk'a loˍ ve hk'a ceꞈ G'uiˬsha te teh peuˬ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh yawˇ hpanˍ ve awˬ hk'aw lo teh taˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha chi kaꞈ maˇ hkawˇ k'o, saˍ niˆ caˆ jaˇ ve, awˬ hk'aˇ cawˇ jaˇ ve, awˬ hk'aˇ hk'a caˇ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, planning k'o awˬ hk'aˇ gu-a ve teˇ nyiˇ shehˆ awˇ le, awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ gu-a ve cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ hk'aˇ chaw yaˇ gu-a ve awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma le k'o, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu-a ve. Chi ve hpehꞈ k'ai leh chi ve teˇ maˬ maˇ hpehꞈ-a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha k'awꞈ vuiˇ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha chaw teˇ teˇ hk'aˇ leh Eˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ la htaˇ, Biˍ k'oˆ ve teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ te ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh tuˉ tanˇ leh venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ ve awˬ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ plan B k'awꞈ te ve. Oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a htaˇ, awˬ leh meuˇ plan C tehꞈ k'oˆ ve shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve. Yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ G'uiˬsha te ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hk'aw yawˇ geh teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ awˬ pon hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ venˇbaˆ k'awꞈ te pa taw, venˇbaˆ chi awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, liꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ te ve. Chi ve kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'o, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve law. Liꞈ teˇ maˬ maˇ hpehꞈ laˇ k'o teˇ maˬ, teˇ maˬ maˇ hpehꞈ laˇ k'o teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a gu taˍ tuˬ ve. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, Neˍhaˍmiˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Neˍhaˍmiˆ chi awˬ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ lonˉ Aˍtaˍzeˍzeˆ geh chehˇ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu tawˇ paˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ laˇ venˇ paˆ a ve ceˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, venˇ teˇ maˬ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'oˆ cawˬ kawˍ a ve laˇ venˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ luˬ k'ai hk'e luˬ k'ai ve. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ laˇ venˇ chi htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ jawˇmawˇ geh a hkawnˍ g'a tuˬ bon lawˬ leh a hkawnˍ g'a ve teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve hkaˆ ve yawˇ a sho shaꞈ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a htoꞈ ma te le. Laˇ venˇ ca caw nyi toˇ ve, a chi teˇ hk'aw paˆ a ve haˉ pui shiˍ hk'aˬ nyiˇ shiˍ loˍ ve chaw hk'aˬ ma loˍ cawˇ ve le. Liꞈ hk'a caw zehˉ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh k'awꞈ chaˍ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi k'o haˉ pui kawˍ tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ shiˍ loˍ ve chaw hk'aˬ ma loˍ ve k'oˆ ve teˇ kaˬ teˇ kaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ gu teh leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ awˇ leh awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ leh a shu yawˇ awˬ ti yawˇ pehˬ leh, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo kanˉ chi htaꞈ yawˇ te ve. Chi awˬ yanˇ teˇ ha hk'awꞈ hpaˆ hk'e paˆ taˍ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ chi awˬ, Yeˍraˍmiˆ yawˇ 52 nyi awˬ hk'aw lo ceh gu peuˬ g'a ve yoˬ. Hpu shi hk'awꞈ g'a tuˬ le. Yawˇ cawˬ ve hpu shi yuˬ tawˆ ve, jawˇmawˇ ga laˇ ve a cuˬ yawˇ cawˬ ve hk'a peuˬ g'a yuˬ tawˆ leh, kanˉ chi teˇ hpaˍ peuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ 52 nyi awˬ hk'aw lo laˇ venˇ htaꞈ gu peuˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ gu a ve kaꞈ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve awˬ lanˉ teˇ maˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve, mvuhˇmiˬ piˇ laˇ tuˬ ve, chaw ceuˬ leuˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ leh, piˇ a htaˇ Aˍbraˍhanˍ yawˇ awˬ co-e, yawˇ ve yaˇ Iˉcaˆ awˬ co-e, yawˇ ve awˬ hawˍ Yaˍkoˆ awˬ co-e hk'a gaˬ yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ yawˇ hkehˉ chaw hk'e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu a ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve awˬ haˆ Yoˇsehꞈ awˬ co-e gaˬ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a ca chehˇ ve oˇ kaˬ lo awˬ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te ve, chaw suhˍ chi g'aˇ ve chaw, chaw nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ tawˆ la leh teˇ pawˆ, heh puiˉ hk'aw lo awˬ chi hk'awꞈ cawˬ to taˉ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ la ve, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ mawˇ chaweh G'uiˬsha gu leh teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ le, Aˍbraˍhanˍ peuˬ k'o Iˉcaˆ, Iˉcaˆ peuˬ k'o Yaˍkoˆ, chaw ceh teˇ chehˇ peuˬ Yaˍkoˆ awˬ co-e peuˬ htaˇ, Yoˇsehꞈ awˬ co-e htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o, Moˉseˍ awˬ co-e gaˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh yawˇ hui mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha gu ve awˬ hk'aˇ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, uiˍ la mvuh la gaˇ ve, paw la sha la gaˇ ve, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'awˇ mawˬ chiˇ lehꞈ ve hk'e le te maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu taˍ leh teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a te ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ kaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, gu a ve awˬ hk'aˇ oˇ ve chi teˇ maˬ maˇ hpehꞈ laˇ k'o, nyiˇ maˬ gu a, nyiˇ maˬ maˇ hpehꞈ laˇ k'o, shehˆ maˬ G'uiˬsha gu a ve hk'e le ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu leh kanˉ te ve k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ. Hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la gaˇ k'o, teˇ maˬ hk'a dehꞈ gu taˍ ve k'o, teˇ maˬ g'a te ve mehˍ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve lawˬ le. Kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu, planning hk'a dehꞈ tehꞈ peuˬ k'o, pray le, G'uiˬsha geh bon lawˬ le, ဆုတောင်းပါ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Hpaˇ shiˉ Muslim teˇ hpaˍ teˇ nyi ve ngaˇ pawˆ ngaˇ pawˆ awˉ hk'aˆ hpaˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve baˬ liˍ hk'aw lo k'ai leh bon yehˬ hk'aw k'ai leh bon ca loꞈ e ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o teˇ nyi shehˆ pawˆ k'ai leh bon g'a ca loꞈ e ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ve bon yehˬ hk'aw nyiˇ pawˆ k'ai le, teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon yehˬ neˉ maˇ laˬ. K'o k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve yoˬ, bon yehˬ k'ai k'oˆ ve k'o, bon yehˬ k'ai k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'o, chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, chaw ngaˬ hui nawˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ kaˬ le le teˇ ti le le ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'a shehˍ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ, te k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Lawn k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ laˇ ve le, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Bon lawˬ leh te k'ai k'o ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve. Bon lawˬ leh te k'ai k'o haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ a kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve. Ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh awˬ paˇ neˇ leh meuˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ neˇ k'o neˇ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve co ha kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la ve, G'uiˬsha ve ga laˇ ve laꞈ sheh kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, chi pa taw ngaˬ hui g'a ha lehˬ ve, ngaˬ hui g'a dawˇ sha ve, bon maˇ lawˬ leh hk'e le chehˇ k'o dawˇ sha tuˬ hk'aˬ ma mehˉ le ce. K'a mehˍ nyi a awˬ chi ngaˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve, bon lawˬ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ kaꞈ g'a ga pawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la mvuh la gaˇ ve teˇ hpaˍ, kanˉ hk'a chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Maˍkuˆ liꞈ 10:20 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'a biˇ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ te maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ yoˬ tehꞈ, nyi hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hk'e awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve yoˬ, awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve yoˬ, g'a keu ve yoˬ, awˬ peuˇ g'a keu ve yoˬ, hpeˇ tehꞈ k'oˆ ve le. ပေးဆပ်ခြင်း ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Maˇ ve awˬ hk'aw lo a piˉ a yuˬ, piˇ ve leh yuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ hkawˇ hk'aw lo yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, give and take tehꞈ k'oˆ ve, piˇ ve leh yuˬ ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ, piˇ ve ceh tiˉ, piˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve le. Awˬ lawn k'o, piˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, yuˬ ve maˇ heˆ, piˇ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui hpawˇ lo awˉ lawˉ peuˇ g'a piˇ tuˬ ve, g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'a tuˬ ve htaꞈ tiˉ taˇ dawˇ nyi. Nawˬ g'a gaˇ k'o, g'a ve oˇ ve maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ pon piˇ ve k'oˆ ve chi g'a cawˬ ve. Shaˍ ma awˉ hawˇ gaˇ k'o, shaˍ ma ti ve k'oˆ ve awˉ lawˉ g'a te ve. Pfuhˇ chaw htu hawˇ gaˇ k'o, pfuhˇ chaw ti ve, pfuhˇ chaw miˬ awˉ lawˉ g'a te ve. Nawˬ g'a gaˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ awˉ lawˉ g'a te ve. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh ngaˬ hui g'a ve maˇ cawˬ. Piˇ ve, ngaˬ hui geh piˇ ve awˬ g'aˇ keu ve, awˬ peuˇ keu a ve ngaˬ hui maˇ cawˬ k'o, g'a tuˬ ve awˬ yawˬ awˬ mehꞈ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te kaꞈ te ngaˬ hui awˬ peuˇ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ laˇ, hpu shi laˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ laˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo g'a keu tuˬ ve awˬ peuˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw lehˬ, no pain no gain le, naˬ ve gawˬ awˬ g'aˇ kuiˬ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hkeuꞈ ve maˇ cawˬ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a. No cross no crown, laꞈ ka taˆ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui shiˍ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. No suffering no success, succeed le. Ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui hpawˇ g'a piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ piˇ g'a te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh, hk'a dehꞈ gu taˍ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Hpehꞈ la ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve, coˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve, henˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon shiˍ la puiˉ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve, shawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon puiˉ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ pehˇ pehˇ leh zuhꞈ a leh g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ lawˉ peuˬ awˬ hk'aˇ hk'a leh gu, bon lawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ keu, oˇ hk'e k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ ve yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'a nawˇ na leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hpawˇ lo gu taˍ cawˇ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo bon lawˬ cawˇ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo piˇ cawˇ te cawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui bon hkawˇ chi ve htaꞈ na yuˬ taˍ leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha htawˇ teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ, kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ, hpu g'a kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a te chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha maˇ k'o bon maˇ daꞈ laˇ k'o a hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve mvuhˇ nyi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le te ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh meuˇ a paˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ laˇ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo chehˇ sha la tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha g'a ga pfuhˇ g'a ga taˆ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a teˇ maˬ le chaw teˇ g'aˇ le dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ geh chehˇ laˇ. Awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, nyi ma sha ha lehˬ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ leh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e awˬ ha hpu teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.